in dee cieŋ kɛɛl kɛ ram mi kɛ dɔ̱ŋ kiɛ mi cieŋ kɛɛl gäblɛ ki̱dä. Kä ŋäc ɛ ciaŋ kä ɣöö mi tɛkɛ mi̱eth mi da̱a̱kɛ bi nuɔ̱ɔ̱rä da̱a̱k na̱ŋ gɔaa. Dee nuɔ̱ɔ̱r niɛn teti kä ɣöö cɛ kuändɛ ka̱m radädiɛn mi kɛ dɔ̱ŋ thiet duɔ̱ɔ̱r mi kɛ jiäk. Kä kɛ dɔ̱ŋ ɛ jɛn la̱th kuän inan in min dee cam ɛ gaat kɛ cäŋ ɔ. Kä bi radädiɛn mi cɛ nɛn bɛ wee ram ɛ jɛ naŋɛ. Ɣän bä lɛ liep bä jɔɔk liep. La̱rkɛ jɛ nuɔ̱ɔ̱r kä ca lär kɛ gäbɛɛl in kɔ̱ŋ. Ɛnɔnɔ amä duŋ gɔaa lo̱ŋ rɛy nuɔ̱ɔ̱rä inɔ. Ɣän kɛ tin ciaŋ tin lät kɛ nyin nuɔ̱ɔ̱rä kɛ tin diaal in kɔn kulu. Nuɔ̱ɔ̱ri diaal gɔaa wä gua̱thnikun diaal thilɛ nuɔ̱ɔ̱r mi jiääk inɔ. Duŋ pen ɛmɛ mɛ bemɛ lät rɛ kumɛ kɛ tet. Kɛ ɣöö bɛ nuɔ̱ɔ̱ri jaak kä ɣöö nɛy ti pual pual. Lat rɔ̱diɛn jɔɔr kamnikiɛn, kuëth kɛ kamnikiɛn, nyieeny kɛ kamnikiɛn. Tɔ̱tɔ̱ thilɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱r ni wän. Ciɛ culture an. Culture nuɔ̱ɔ̱rä ciɛ culture kuëthä. Ɛnɔ dak ɛn kuëth kä nuɔ̱ɔ̱r mëëdan. Nuɔ̱ɔ̱r mëëdan mi ci ben kɛ ɣöö läti ni mi jiääk. Bɛ lueeni ji̱ bɛ jiöön ɛmɔ cä gɔaa. Mä ji̱ nuɔ̱ɔ̱r mä yɛ jɛ. Kä mä ji̱ ram mi bëë go̱lä bä bɛ thiecni ɣöö kä bi wi̱ni. Kɛ ɣöö ram mi jäl kɛ ɣöö ruac la̱t ti ŋuan bɛ guic ɛ nuäär cä rɔ ram mi ka̱ŋ ŋi̱i̱c. Kɛ ɣöö ŋäc yɛn ni ŋi̱i̱cdɛ ɛ nuäär ɣöö jɛn cɛ ram mi bëë kɛ ja̱l cɛ yɛ dɛp. Kä cɛ yɛ go̱o̱ri bi ɛ lät mi jiääk. Inɔ ɛ ciaŋ nuäär ɛn ɛmɔ kɔn diaal gɔwnɛ thilɛ ram mi jiääk. Ɛnɔ min dee la̱r yɛ gua̱thnikun diaal yɛ nuäär diaal bia te mal wi̱i̱nikun diaal. Kä Nuer community worldwide. Ɛn walɛ mɛmɛ cäŋ kä jiath wi̱c ɛ bä ŋuan. Cäŋ kä jiath wi̱c ɛ bä ŋuan kä pany bä däk. Kä ruɔ̱n mä 2026. Ɛnɔ lap jɛn ɛ 19 of August 2026. Ɛnɔ ɛ 19, ɛ 19/8 sene 2026. Ɛnɔ ko cɛ 900 bäl. La cɔl yɛ kuskus kaman kɛ thok jalaani min dɔ̱ŋ. Lakin bi ku thia̱a̱ŋ ni ɣöö 8, ko ca 8 cɔl yɛ kuskus. Kɛ pa, kɛ ciötdɛ. Lakin a jɛ ku la 8. Inɔ. A wanɛ mɔ, a walɛ mɛ cä ben kɛ declaration mä go̱o̱rä kä Nuäär kɛ bä liw. Ɣän cä rɔɔdä a länu la kuäär Nuäärä min bia worldwide kɛ bä liw bia ben kä under my command. Gua̱thnikun diaal bɛ lɛ ka̱m jɛ, bɛ lɛ ruac kɛ ruɔ̱nɛ kä lɛ mɛ ruɔ̱nɛ bi mɛ kä wä. Komä Nuäär kɛ cieŋkɛ ŋa̱cä kɛ, kɛ lärkɛ ŋa̱cä kɛ, kɛ thiakkɛ diaal ŋa̱cä kɛ. Ɛ kɛn ti la̱rkɛ Nuäär ti la jak Nuäär ɣöö bia kuäär rɛy nath. Ɛ jɛn te di pa̱nyɛ ɣä ma päk ɛ duun gua̱thnikun diaal. America, Canada, Australia, Europe. Ɛ Europe ko tɛ gua̱thni diaal cɔalɛ Europe kɛ bä liw, lakin ti wi̱i̱ kɛ diaal thi̱n. Ti London in la bɛ wecdɛ min di̱i̱t tɛ thi̱n. Ti Germany tɛ thi̱n. Ti French tɛ thi̱n. Ti Italian tɛ thi̱n. Ti Poland tɛ thi̱n. Ti Belgium tɛ thi̱n. Ti mi la cɔalɛ Hungary tɛ thi̱n. Ti Moscow tɛ thi̱n. Ti wec in cɔalɛ Amsterdam, ɛ lap na tɛ thi̱n. Ɛnɔ ɛ la Holland tɛ thi̱n. Tɔ̱tɔ̱ diaal ɛ kulu, muɔ̱ny muɔ̱nydɔ diaal ɛ kulu, mäni wi̱i̱ ta̱a̱ ka̱n cop ni ciɛk Czechoslovakia, ciɛk Czechoslovakia, kɛ ŋu, kɛ ŋu, kɛ Hungary, kɛ ŋu. Kɛn diaal ɛn tɔ̱ diaal ɛ cɔal kɛ Europe. Ba kɛ ba pä nɔ. Bi wi̱i̱ tɔ̱ te Nuääri diaal thi̱n nɔ. Bi cu wä jɔɔc kä Nuäär. Kɛ nomination in bi ben raar kä Nuääri walɛ. Cɛ lat ɛn tädi kä bä nomination ni kun diaal bä kɛ go̱r. Ko̱o̱lä bä ku ben a la kuäär mɔ kuäärun. Ɛnɔ. Cia bi lɛ cɔl ɣöö kuäär kuany ni jɛ piny kɛ ɣöö run bi radiɛn ɣɔr ɣöö cɔl ɣöö kuäär dhɔrɛ. Ɛnɔ. Bɛ cu gɔaa. Kä mi wi̱i̱ nomination mi tɔt wä ben wi̱i̱ wi̱i̱ tin di̱t tin te kɔn te bi te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n wä ben raar. Luni wä ŋurɛ ŋuɔnɔ bi dunä a path. Ɛnɔ kɛ ɣöö wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n in te yianɛ kɛ wi̱i̱ da̱ŋ dhiec tin te bi te. Ɛnɔ wi̱i̱ tɔ̱tɔ̱ mi ji̱n kuäär mi ci lɛl i̱ ŋilɛp. Kä kɛ kɛ thany kä ji̱ ŋurɛ ci bi lät. Kä mi cikɛ wee yieth bi lät. Ɛnɔ mɛmɛ ciɛ ŋilɛp. Ɛ kuäär bi ta̱a̱ Nuäär community mi cɔal ɛ Benipa kɛ bä liwdɛ. Wi̱i̱ni kɔn da̱ŋ ŋuan. Kɔ mi cɔal ɛn wi̱i̱ kɔn wi̱i̱ da̱ŋ ŋuan ɛŋu? Wɛnɛ mɛ mëë dan tuɔk kɛ yɛ te nɛy thi̱n kä Thudan. Ruac ɛmɔ ɣöö bɛ te wi̱i̱ da̱ŋ ŋuan tɔ ba cɔl ɛ Benipa. Benipa cɛ rɛ kuäärɛ, cɛ rɛ jɛn in dee la thief kä kɔn. Dee cɔl ɛ thief kɔn ɛn wän thi kɔn thief thi kɔn kingdom. Ath Nuääri. Ŋu pi̱n ɛmɛ dan ɛ lɛlɛ kä Pangak. Ɛ thilɛ ma bi lät kɛ Nuäär kɛ bi Nuääri thiak. Mi la lät ɛ wur in cɔal ɛ Kawai tɛk kä Makal. Ciɛŋ ni Makal kän. Ni kä bi gɛn niŋdɛ la tɛl ɛ rä. Ɛnɔ cuɛ yu ben wä Makal. Cuɔ̱ŋ gua̱a̱th mɔ ku lɛl däär. Kodi bɛ kulɛ thiak kɛ na. Mi jiɛ yi kä Pangak bɛ yi jiɛ ŋuɔnɔ. Mi jiɛ yi rɛy Lɔkä bi yɛ jiɛ ŋuɔnɔ. Mi jiɛ yi rɛy Jikäny bi yɛ wä jiɛ ŋuɔnɔ. Kä mi jiɛ yi rɛy Bentiu bä ɛnɔ bɛ cu te däär ŋuɔnɔ. Mäni mëë cɛ ben tuɔɔk ɣöö cɛ ben te ŋuɔ̱t te ya ben rialikä. Cɛ ben te ɣöö di ram mi ka̱ gar. Cäŋ cɛ nyaar ruer ca bi ro̱o̱. Ram mi ka̱ gar cäŋ ca nä ca bi col. Cäŋ cɛ di̱t. Cuɛ ben te thi̱n ɛ ŋuɔ̱t tɔ diaal ɛ kul. Cuɛ ku ben te ɣöö ram mi ca gar cäŋ kuecɛ. Kä cɛ duɔl la̱t. Ba tɛmɛt wi̱i̱ ɛ la ram mi di̱t. Ɛnɔ. Ɛŋuɔ̱n ɛmɔ cu tɔ̱ diaal ɣöö ben ben. Cuɔlɛ ku ben te cut kam ni kɔn kä cuɔlɛ ben te ruɔɔk kam ni kɔn ath Nuääri. Ɛnɔ. Min a thulu thi kɔn ruɔɔk kam ni kɔn. Mi ca nyaadu ruer ɛ Jikäny. Bi la ni ɣöö ram mɔ ca jɛ ŋäc. Bi nyaadu naŋ ni kɛɛl kɛ gat rɔ ya kam jɛ mɔ. Ba wä kuɛn gölä ɛ ram mɔ te wi̱i̱du ŋuɔ̱n ɛmɔ. Mɔ ku la raan Bentiu ba kuɛn ɛ wut Bentiu. Ba gat ɛmɔ ma gat nyaal ba ɣä thop kɛɛl kɛn man. Kä ma gat dhɔaal bɛ duɔth. Inɔ bɛ duɔth ɔ näärɛ. Ɛnɔ. Ɛnɔnɔ mëë ca ruac ɛmɔ bɛ lɛl ca wee inɔ mɔ gar ɛ. Ko ma damɛ kɔn Nuääri ɛ mi cɛ tuɔɔk kä kɔn ɛ. Kɔn a kɔn thi ɣöö ba gat ba naŋ. Tɔ̱tɔ̱ diaal ɔ. Cuɔ kä bɛ rialikä kä Pangak kɛ ɣöö ci na bɛ nyuur. Cuk ben te ɣöö tɔ̱ ɣöö ben cual ŋuɔ̱t Pangak. Mi ka kueŋ kä ben ɛmɔ walä cɛ lɛt. Ɛnɔ. Cäŋ ɛmɛ ci ciaŋ rɔɔdɛ ben riapä kɛ rɛk. Ŋurɛ kä tha̱a̱ŋ na te wal. Te Tori yɛn wal te a nyimiɛn na yɛmɛ te nɛy. Ŋurɛ ɣöö ciaŋ in wal tiɛɛr kɛ tha̱a̱ŋdɛ. Tɛkɛ tha̱a̱ŋ nɛn ɔ kɛl te ca cieŋ te ca ben nɛn lɛr ɛ kɛn kɛ ca tiɛɛr lɛr ɛ kɛn kä gua̱ni kä mani kä wacnikiɛn kä man lenikiɛn kä näärikiɛn. Ko̱o̱m pieth gatdä ɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱r rɛw. Bi ciɛ nääri kɛ ben bi ciɛ gua̱ni ben. Kä gat mi ca dieth mi ca ruet gölä kä ka̱ro. Cäŋ ɛn ɛ gua̱a̱th inan in min te cieŋ gua̱ni thi̱n cɛ jɛ nɛn kɛ ciaŋ in wal. Ɛn te dieth thi̱n thilɛ. Ɔ ɛn ɛn te dieth rɔ declare ɛn wal. Ma wee wä tuɔɔk ɛn ɣöö wanɛ wä lät kɛ wä lät. Ba ku la̱t ni a la̱tdɛ min thuɔɔk in ci mɔ kac. Mi mɔ ni thuɔɔkdɛ min thuɔɔk. Bi la kuäär Nuäärä kä ci bi duaal kɛ raan. Ma luk Nuäärä bä luk gun luäŋ. Mi tɛkɛ ram mi te mec kɛ lɛ kɛ jɛ. Ath Nuääri kä ma kamkun ɔɔdun bä luäŋ ɛ ɣöö bä ruac. Kamnikun kä ma yiɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ la̱t. Ɛ la̱k Nuäär thieth thaay. Kä thiee siasa mi bä wä rɛydɛ. Siasa dee bɛ la ɣöö ji̱n nhɔk Nuääridiɛn mi yär kɛ ji̱. Jɛn siasa dee mi bi te ɣän. Nuäär mi yɛ ji̱ nhɔk cärkɛ puɔ̱nydu. Cu Nuääridiɛn cu jɛ guic jiäk. Cäŋ cɛ mi jiɛ la̱r cɔl lä jɛ. Ŋak ɛ ɛŋu mi ci lo̱k. Bɛ la̱r ji̱ kɛ ɣöö Nuɔ̱ɔ̱r gɔaa mi jiɛ thiec ni gɔaa kɛ jɔw mi gɔaa. Bɛ ji̱ la̱r mi lo̱k. Bɛ yu kuën bi liŋ, bi liŋ, bi liŋ mi yɛ thuɔ̱ɔ̱p bi ɛ jiö ɛn jɛ nɔ ɛ. Ɔ ŋak cɛ lär ji̱ nɔ ɛ. Ɛ kä gɔaa. Ŋak wee bɛ go̱r. Bi ŋak go̱r. Nuɔ̱ɔ̱r nhɔk nɔmɔ wa ja̱. Bi ŋak ɛmɔ bi ɛ cɔl kä bi ram ɛ cɔl ŋak ɛ bedɛ. Bi lar mëëdan. Bi ram mɔ mëëdan bɛ nyɔk kɛ lat bɛ lat bɛ lat bɛ lat. Bi ram mi nani cɔl bi thiec ŋak ŋu ɛ tɔt ca lat ɛ ŋak tɔ. Ti mi ŋäc thi̱n bi ŋak wee ɛ puc tɛm mi ŋa̱c ɛ kä tɛm mi kuɛc ɛ. Mi la kual ɛ lan ɣöö ci raan bi nuëër ko̱o̱m mi ci lat. A cäŋ lat i̱ ɛn rɛy tɔ̱rä ni rɛy juaacni. Bi ɛ bɛ nyɔk kɛ lat rɛy nath. A jɛn i̱ la luɔth kɛ nuɔ̱ɔ̱rä ram mɔ mi kir mɛ lɛl inɛ bi nuëër. A kɛn te cär kɛn tɔ. Lo̱k kɛ kac ɛ nuɔ̱ɔ̱r. Cɛ kac go̱o̱r. Kä nuɔ̱ɔ̱r mi ci ben. Cɛ nɛ mɛ tädi mɛ cɛ lɛl ɛ mi wa wä lɛl wa thiɛk kɛ wä lɛl. Ca yɛ bi la̱r kac. Kä ram mi cä kum kɛ ɣöö nɛmɛ ɛ dueru ɛ thuɔ̱k. Cɛ go̱o̱r cɛ jiɛ mäni ram min thieekä mäni ram min lat kɔ kɛɛl. Cɛ jɔl ɛ lär jɛ kä ci ram mɔ jɛ ŋa̱c. Ba la̱r ji̱ ɣöö nɔnɔ duer kuël ɛ ɣöö cɛ rɔɔdɛ bi nyɔk. A jɛn tëk inan bi tëk inan. Ɛnɔ rɛy ciɛŋni ti ɣɔ̱kiɛn näk kɛ kuën näk kɛ ŋuni. Ŋa̱c kɛ kɛn kɛn diaal yäŋ ɛn ɛ duɔ̱ɔ̱r yɛ ruëëc. Näk kɛ cuŋ din kɔn in thöpkɛ. Ŋa̱c kɛ kɛn kɛn diaal yäŋ ɛn ɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl ya̱ ɛ kui̱. Kɛnɛ yaŋ puɔ̱nydɛ mi wa wä nä. Ɛ yaŋ puɔ̱nydɛ da̱k kɛ jɛ. Ŋa̱c ɛ cuŋ kɛ kɛn diaal kulu mäni ci̱n kɛ. Ɛ ɣöö kam kɛ ŋa̱ni. Ɛ ci̱n dhaatu da̱k kɛ kɛ. Da̱k kɛ kɛ kä nyier. Mä kuɛyɛ jɛ ɛ ci̱n kɛ yaŋ mi ya yaŋ nä. Ba kä ben kam man cieŋ bɛ kä ben thop man cɔwni kɛ ti kɔ̱kiɛn. Ba kä wä da̱a̱k kä kɛn cualɛ jɛ nyier ɛn tɔ yɛr ɛn tɔ. Ɛnɔ kɛ ɣöö bi wä wä ciëënikiɛn ŋurkɛ mi cualɛ kɛ nyier dhɔriɛn. Kä män ciëënikiɛn ya kuɛn tëë nä gaatkiɛn tëë nä cieŋkiɛn. Mi cikɛ ben dhɔr ëë dieth kɛ thi̱n bakɛ cɔl i̱ nyier. Tɔ̱tɔ̱ ɛ thɛɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Kuäär mi wiaa kuany Peter Ralel Gatluak Ralel Kiɛɛr. Ɣän wur ŋuɔ̱t ni nɛn cäŋ nɛn thɔŋ kä dɔ̱k. Ŋuɔ̱t tekɛ kɔ. Ɛ wur in di̱t la cualɛ ki wur in la liɛŋɛ ɛ gua̱a̱r len bä. Jiɛc ni jɛn kɛ ciaŋ kɛ ɣöö kuɛ ŋa̱c ɛn kui̱ laak kɛnɛ gaak wäär. Ɛn cieŋ ɔ kɛl gak kɛn ɛn yiër inan. Mi ca ji̱ jiök bi ruëëth kä Pangak, ba ji̱ jiök bi ruëëth bä kä Dɔk. Ɛn lo̱k kɛ mɔ kɛɛl ɔ. Kä ba ji̱ jiök bi ruëëth bä ɛnɔ kä Bentiu in dɔ̱diɛn. Ɛn lo̱k kɛ mɔ kɛɛl ɔ. Thilɛ ciaar. Mi ca ji̱ jiök bi mi̱th, bi mi̱th. Ŋak cɛ mi̱th. Mi ci ben guäth jal. Bi thiec ɛ ŋak mɛ ci ŋak ben ɔ tɛ jal jɛ ben ɛ. Kä tɛ kuän mi yia kam jɛ yɛ mi̱th ba wee. Bi wee ɔ. Mi bi jäl. Kä bi wee jɛn kä cɛ ruëëth mi cɛ ben ɛ ŋak ba wee. Kä cɛ ruëëth. Lunɔ cɛ mi̱th. Cɛ jɛn. Tɔ̱tɔ̱ diaal ɔ ŋuɔ̱t tɔ̱ diaal ɔ kulu thilɛ wäät mɛ ben raar kɛ gɔlɔt mɛ kui̱ nɛ luɔtdɛ. Nyiekun mi kuɛn kɛ kɛ ŋa̱c ɛ ɣöö bakɛ ŋuɔ̱t i̱di cuŋ kɛ diaal ɛ ŋak kɛnɛ ŋak ɛ ni naŋ ɣɔk. Kä tɛkɛ ram bi lɔ̱ɔ̱ŋ kɛ nyamɛ. Mä nyam in di̱i̱t. Mä ca kuɛn. Ba cuŋ kɛ ba da̱a̱k. Mä wut inan in mi kuɛn kɛ nyaadɛ. Tɛkɛ dämani da̱ŋ ŋuan, for example. Dämani da̱ŋ ŋuan, gat in guuri jɛ. Ba kam yaŋ guɛl lɛnɛ kɛ nyamɔ. Nyaadɛ mɔ di̱i̱t. Mɛ cɛ thuɔɔ. Ba nyɔk kɛ muɔc thäk guɛl lɛnɛ. Kɛnɛ yaŋdɛ. Bi bɛ tɛ ɣɔk da̱ŋ rɛw kɛ nyamɔ. Bi ɣɔk da̱ŋ di̱t bi duɔth. Nɛn wut in di̱i̱t. La guurun ɛ wal. Bi yaŋ mɔɔrun ɛ dieth jɛ bɛ te thi̱n. Bi yaŋ guurun bɛ te thi̱n. Bi yaŋ cɔak guurun bɛ te thi̱n. cɔwdɛ. La ta̱a̱ndɛ. Kɛ cɔwdɛ. Mi la purɛ nɛ ka, mi la ki̱dɛ nɛ ka. Mi piithɛ nɛ jɛ. Ba kuën yaŋ. Inɔ, ɛŋɔnɔ, kä nyaadu bä. Biɛ ŋuän di̱t bɛ yuc yɛ mi tɛ cuŋ da̱rɛ. Bɛ te yaŋ guändɔɔŋ. Kɛnɛ thäk guändɔɔŋ. Kɛ cɔpdɛ guändɔɔŋ. Bi ga̱r ti ti ba duur kulɛ jiäk kä kɛ dɔ̱ŋ wur in di̱i̱t. Tɛkɛ kui̱ gɔalɛ tɛ ciek kɛ mi dɔ̱ŋ. Kɛ tɛkɛ män kɛ da̱rɛ. Ku tɛkɛ ram mi kuën kɛ män rɛw. Kɛ ram mi kuën kɛ män jɔk. Kɛ ram mi kuën kɛ män ŋuan. Biɛ ŋa̱a̱t ti nyuth ti. Kɛ ɣöö muɔɔr wun cɛ te wuni da̱a̱n diɔ̱k. Biɛ ŋa̱a̱t ti da̱a̱n diɔ̱k ba kä ruɔ̱ɔ̱k kɛ yaŋ mandiɛn. Yaŋ mandiɛn bɛ te daw mi lär kɛ jɛ. Kä bɛ te mi cɔal i̱ waŋ nin daw mi kuɛt mi ka guur. Ba kä mat rɛy. Ba kulɛ wä da̱a̱k ɛ ga̱ri da̱a̱n diɔ̱k. Bi ram min te däär bɛ wä kɛ yaŋ in di̱i̱t. Bi ga̱ri da̱a̱n rɛw. Bi ga̱ri in dɔ̱ŋ ba ka̱m da̱wä mɛ mɛ ja̱wä. Bi ga̱ri in dɔ̱ŋ bi te da̱wä tɔɔr ɛ luethɛ mɛ wa wä kuɛt. Ba ka̱m gɛrɛ. Ci cieŋ ɛmɔ ci nyin kä diaal ci thia̱a̱ŋ. Thilɛ ram mi lɔ̱ŋ kä nyal ca nyal ca ŋuɔ̱t. Tɔ diaal ɔ a cuŋ kɔn. Kä ŋa̱cä kɛ. Cä yɛ bi jiöödi ŋa̱cä kɛ tɔ diaal ɔ. A cuŋ dɔ. Mi nak kɛ yaŋ bä ŋa̱c jɛ ba buɔth di. Kɛ luk a tin ruac kɛ naath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ŋa̱c ɛ thuk tɔ kɛl. Ca bi lat ŋuan lakin thuk tin bum ni kɛn ŋa̱c kɛ. Ruac kɛ thuk jalabni mini di̱i̱p. Ruac kɛ thuk liŋli̱thni mini di̱i̱p. Ruac kɛ thuk nuɔ̱ɔ̱rä mini di̱i̱p. Kä ruac kɛ thuk da̱a̱r rɛw tokiɛn ta̱a̱ gɔ̱ŋä. Puɔth kä ŋuɛth kä liɛŋä. Ca nuɔ̱ɔ̱r dee lar jɔɔr ta̱a̱ thi̱n. Ca nuɔ̱ɔ̱r näkdɛ dee lar ta̱a̱ thi̱n. Dee yɛ lar ɛ ɣöö nɔ lar kɛ mɔ lotdɛ ni ɣöö nɛ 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 nɛ. Kɛnɛ ɣän tɔ. Can ki̱dɛ walɛ mɛmɛ cä bɛ raar. Kɛ ta̱a̱ giɛ kuärädä kä muɔlä kɛnɛ ruun mi wiaa ti̱ti̱ wä no̱o̱ŋ. Ba bacɛ ni ti kɔn diaal bikɛ ben bäkɛ no̱o̱ŋ kä London bakɛ no̱o̱ŋ. Bäkɛ ben yian. Banɛ duth lät. Ɛnɔ. Kä bɛ yu lät bä. Mäni ɣöö bɛ wä mäni piny. Kɛ ɣöö cɛ tuup bä nɛn piny cim. Gua̱thni tɔ̱ ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö ca la̱r kɛ ɣöö gua̱a̱th ɛ thi̱n bä rɔɔdɛ lɛl. Kä bä nomination go̱r. Ɛnɔ. Kum wayɛ kuany baaŋ cä gɔaa. Tɛkɛ nɛy ti la kuany jɛ baaŋ kä cɛ lät ɛn inan puɔlɛ. Ca bi bɛl yɔ gɔaa nuäär. Bi lät pa̱ny lakin cä gɔaa wäni. Kä ram mi ŋa̱c ɛ ŋuɔ̱t. Ɛnɔ. Bi ɛ lar yes go̱rɛ. Lakin ba ji̱ nominate. Cɛ rɔɔdɛ declare ɛn walɛ mɛmɛ. Kɛ dämɛ mɛ ni kɛ nuɔ̱ɔ̱rä mi no̱o̱ŋä ni cäŋ. Kam ŋɛ kɛ ɣöö bä guɛy ruac bä nɛ wi̱ni. Ɛ ki̱r ni mɛ no̱o̱ŋä ni nyuŋ wi̱cda. Ɛnɔ. Ciɛ jiäth nyinkun kɔn. Kɛ jɛn thuɔ̱ɔ̱n ni mɛ. Ɛnɔ. Ki̱r du nyuŋ. Nyuŋ ni cäŋ. Ɛnɔ. Ɛ jɛn ɛmɛ. Ɛ jɛn bä lat ni nyinkun yɔ̱ŋ wa. Kurɛ ni cäŋ ɛ ta yala wa Sudan ŋɛ jɛ kä bɛ ɛ jɔk. Ca käp Australia kä ca käp Sudan in ŋa̱c kɛ min te thi̱n. Ɛ jɛn ɛmɛ. Bɛ lät kä rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Thilɛ duundun mɛ bi riaw mi tɛkɛ mi la guɛl yɛ yɛn jɛn cabab. Ŋuan ni nɛy ti ŋuan ci dee la ɣöö jɛn ɛ lɛlɛ kɛ ɣöö ɛn ɛn ji̱l. Ɛn do̱r tu do̱r la gua̱c. Ci bi lun ni ɣöö ka jɛ ŋiɛc gɔaa guuri kɛn muɔri ca jɛ ŋiɛc. Lakin gaat tëë kɔn nɛy ben pi̱i̱th dɔɔr. Ci piɛth cɛ kuɛ̈ɛ̈ cɛ te tɔ̱ ŋuan ti cɛ mi̱th rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Gɔaa bä ɛ ɣöö wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱r wä la kɛl kɛ ɣöö kuäärä wä la kɛl. Wi̱i̱ nyin kä gɔw ba na kueŋ gua̱thni tɔ̱ bi lät. Ba na ŋi̱i̱c kɛ culture, culture dak ɛ mäth. Kä cɛ lut ni ɣöö ɛ ka̱ŋ nyin ɛ yɛ. Ɛ ɣöö ci na te gua̱thni. Ko ta̱n ɛ gua̱thni ŋuan. Kä ma kɛmat. Ama kɛmat mat ɛn nɛy ti ŋuan. Ɛn i̱ ram mi te riɛkdɛ bɛ wä ŋuan ɔ. Bi thuu bi wä guay. Bi gaat bi confuse. Kä ŋa̱t mi ŋut ɛ kuɛ a kuɛ thuu ti ŋuan kuɛ kɛ pick up. Ko mɛ yɛ cop ni kä 14 mɛ ŋa̱t. Kä kɛ thuk nuɔ̱ɔ̱rä ŋa̱c ɛ gɔaa. Lu nuɔ̱ɔ̱r ca i̱ bi nyɔk ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ. Bi ŋa̱c dee kɛ thuk nuɔ̱ɔ̱rä bɛ kuɛ. Ɛnɔ. Thuk nuɔ̱ɔ̱rä gɔaa mɛ ti mäni ɣöö cop 14 yi gɔaa. Thilɛ thuk nuɔ̱ɔ̱rä bi nyɔk lil. Bi cu wä nyɔɔni ti ɣɔ̱kiɛn kɛ lään rɛy mɔɔni. Kɛ rɛy ciɛŋä. Bi cu la nuɔ̱ɔ̱r mä ko̱k ko̱k. Ɛnɔ. Bi ɛ ŋa̱c ɣöö mi wi̱i̱ wä rɛy nath bi ruac ɛ di. Kä mi tɛkɛ mi la̱tkɛ mi ca i̱ cua rɛydɛ. Contribution mi bi wä thok rɛy nuɔ̱ɔ̱rä mi ni̱n di. Bi ɛ lat. Ci bi la jäth ɣöö ci tik wä bua̱a̱ ɣör. Kä ci wi̱c wä bua̱a̱ ɣör. Kɛ ɣöö ci di̱t ben. Lazim bi tëë mi läri naath. Ɛ nɛy tɔ̱ ca i̱ cɔl ɔ ko̱mi cɔal kɛ ji̱ cɔal ji̱ ɣöö ji̱n ci tëë kip rɔ. Rɛy tëëkä. Ko̱ tɛ gaat te bee jɔɔdu. Tɔ te dämuɔɔri kɛ tɔ gaat dämuɔɔri kɛ tɔ gaat ŋua̱a̱. Bikɛ ben lään bä kä ji̱. Kä mi wac ben ji̱ ɣöö ji̱n ɛ wi̱cu cä rɛ wi̱c yɛn. Kɛ lɛl ɛ gɔaa ni wi̱c yɛn. Tha̱a̱ŋ gua̱thni ciɛ dääk cieŋ ɔ. Ɛnɔ. Tɛkɛ tɔ ŋuan ni bi pal piny. Kä tɛkɛ tɔ ŋuan ni dee ri̱t. Ɛnɔ. Tɛkɛ mä deri la̱t. Deri lo̱. Kä tɛkɛ mä deri la̱t. Deri nhɔk. Kɛ ɣöö nɔ yɛ Nuäär community kɛ yɛ thiec kɛ cɛ rɔ declare walɛ kä ca loc jɔk bä lät. Kä ben pa a lap Nuäär worldwide. Ɛnɔ. Again, bi kuäärɛ cɛ rɔɔdɛ a länɔ kɛ 29/8, kɛ 19/8, 2026. Ɛnɔ. 19 of August 2026. Ɛnɔ. Bɛ lät. Ɛn jɛn inan in go̱o̱rä banɛ lɛl. Mi tɛkɛ ram mi wee enjoy wɛnɛ mɛ ban lät kɛɛl. Kɛ tɛkɛ ram mi te question ɣöö la cieŋ gua̱a̱dɛ cieŋ walɛ. Kä man bi gɔ̱r wä nɔmɔ ɣöö nɛmɛ no. Cɛ rɔ bi lot ɛn walɛ, dee rɔ lot ɛ thaar, dee rɔ lot ɛ nɛy. Ɛnɔ dee ben. Duŋ pen ɛ nyin kumɛ. Kumɛ nyin kɛ ɛ göl. Kä min ba lar ɛ Nuäär ɛ göl. Cɛ mi wanɛ lät kɛɛl banɛ jal kɛɛl ɛ puc. Kumɛ wi̱ni mi ɛ siasa. Tɛkɛ duɔ̱pkɛ. Cɛ rɔ kɔn Nuäär te lapnɛ kam million people. Cia la million kɛl, kä yia la million in da̱rɛw, kä yia la million in diɔ̱k. La bɛ more than million in diɔ̱k. Ma guul. Dɛn ɛ lɛ jal ɛ duɔ̱k kɛl beni, cɛ dee ben. Ɛnɔ. We mean, banɛ lɛ jal nɛ kɛ duɔ̱p da̱a̱n diɔ̱k, kɛ duɔ̱p da̱a̱n ŋuan. Kɛ mi nan in kua target ɛ ɣöö di raan la kuäär Nuäärä. Ɛ ɣöö a majority a ŋuan in nɛy tin jäl kɛɛl. A majority a ŋuan in nɛy tin jäl kɛɛl. Ɛ jɛn ɔ bi duɔ̱ɔ̱r kulɛ gɔaa lɔ̱ŋ. Majority mi wee wä jäl kɛɛl a yiëë duɔ̱ɔ̱r bɛ thia̱k. Ana bɛ dhakir dhaman tɛ ca lɛ la liŋ nɛy kɛ. Mi ca wee tɛɛr kɛ ko̱r kɛ wec dɔ̱diɛn. Cärkɛ ciɛ man ni kɔn ni ti kulɛ ben wuɔɔk kɔn ni. Bee da̱a̱n la nyieeny guändɔɔŋni kɔn kɛ. Ba wee ba mut ba kap. Mi ca mut kap ɔ. Mut bi ciöt nɛn ɛ in thia̱k. Cɛ mëë da̱a̱n ji̱ ben tiɛɛw la cual kɔɔdiɛn kɛɛl kɛn diaal. Ba wä cɔl mäni ji̱ pa̱a̱n gak. Tin kualɛ la̱r yɛ mi nan. Ɛn ka wäri ti ɛ pa̱a̱t mi nɛnɛ. Ba kɛ cɔl. Mut ɛmɔ, mut mɔ ba kap na thaar ba cɔl yɛn walɛ. Ba la̱r kɛ. Gari ɛ. Ma wɛ bakɔ. Ko ɛn thaar. Ba cɔl ma wɛ bakɔ. Ba wee ma wɛ bakɔ. Banɛ ben tɛm ma banɛ ben lɛr. Nath pilani ci kɔn te nɛ ya mɛ lɛl inɛ. Mɛ wee baagɔ banɛ wä banɛ ŋual ëëdan ëë ca naŋ banɛ wä thiec. Bi nɛy diaal ben, bi na bi mat, bi na jiɛɛn, ba ruac ɛmɔ ba wä luuk. Ba ko̱r kap. Ba ɣɔk ti ŋuan ba kɛ nööŋ. Ba ko̱r mi di̱i̱t ba tɛɛr. Bi na luny jɔk. Ko̱r ɛn wal tɛɛr kɛ jɛ. Kɛ yio̱w, yio̱w to̱o̱ni. Kɛ ko̱ti. Ko̱r ɛ la nyieny ɛ naath. Kɛ ko̱r ɔ. Kɛ ko̱r nyaaŋ. Ɛ kɛn ti la yiëëth ɛ naath walɛ. Ko̱r nyaaŋ kɛ ko̱r ɔ. Kɛn ti la yiëëth ɛ naath. Inɔ. Kɛ kuamni ti la ɣöör. Ba kä guaŋ agɔaa yiëëth kɛ naath. Bi ŋuɛt mi ŋäc riɛc agɔaa bi yiëëth kɛ kɔm. Bi ram mi kɛ dɔ̱ŋ dak riɛcdɛ bɛ te ko̱t. Kɛ ɣöö mɛ waw yiath kɛ yio̱w ti ŋuan ɔ bi yio̱w ba jay ni ko̱t. Bi puɔ̱nydɛ kään a jɛn in luɔtkɛ. Bi ŋuɛt mi tɛŋ tɛŋ bɛ jal kɛ kɔm. Bɛ rɔ luäŋ a riɛc kɛ dee riŋ bä. Mi puɔl cukɛ a jɛn in luɔtkɛ ɛn ɛmɔ. Walɛ yiëëth naath ɛnɔ. Ɛnɔ. Kä mäni kuan ni mi̱th kɛ naath. Tuɔ̱ŋ tëë la mi̱th kɛ naath. Thiɔɔkdɛ mal ɛ gaak. Mi̱th naath kɛ tuɔ̱ŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Yom ɛmɛ ka̱n ni täth pacä ben täth kɛ kam wä thabiin. Kɛ kam wä tamaninat ɛ giribdä. Ɛn ɛ bɛ dhakir mëëdan. Tuŋ gua̱a̱r mëëdan. Baba ŋɛɛr ni kɛ kam wä thabiin. Mi̱th naath ɛ tuɔ̱ŋ ti wal. Mi̱th naath ɛ tuŋ ŋok. Mi̱th naath ɛ tuŋ thieel. Mi̱th naath ɛ kɛc. Tuŋ kɛcä. Ɛnɔ. Tɔ diaal ɔ kɛn ti la lät. Mäni duäc. La̱tkɛ tuŋdɛ. La̱tkɛ ni tuŋ mä mi̱th ɛ naath. Ɛnɔ. Ɛ tɔ diaal ɔ ɛ kɛn ti la lät. Mäni tuŋ yaŋ. Tuŋ yaŋ ɛ wa̱a̱dɛ la̱tkɛ ni ŋɔaa ba täth. Bɛ mi̱th kɛ naath. Ɛnɔ bɛ la tuŋ mi jɔam ɛn kuän. Ɛ kɛn ti la mi̱th ɛn a walä. Ɛnɔ ken yom ni ben. Yom ɛŋu a dit bɛ kä turuk. Thilɛ ɛ kɔn walä a dhɛ nuɔri. Thilɛ pacä ben la̱t. Ko̱t bä mëë ya gɛr pacä ben gɛr. Tanɛ ɣɛn ko̱t rɔa. A jɛn ila lät. Kɛ ko̱t muk ba guaŋ. Ɛn ko̱t muk ni gɔaa bɛ lät. Ɛnɔ thilɛ ko̱l yaŋ. Ko̱l yaŋ nuɔɔc ni ɛn ɛ wär. A jɛn ɔ bɛ lät ɔ kä tɔ̱ɔ̱c ɛ naath. Ɛn guɔ̱p kä la̱tkɛ ɛn ɛ dee bä ɣɔk. Ɛn ko̱l yaŋ ca lät ni ko̱t mi yiëëth ɛ naath. A yaŋ ɛnɔ. Ëë lɛ mi wi̱i̱ ben kä ley tin kɔ̱ŋ. Tin caŋkɛ tɛkɛ tuay tin lät. Tuac kuay tɛ thi̱n. Te tuac thɔ̱ɔ̱nä tɛ thi̱n. Te tuac ŋuɔr tɛ thi̱n. Te tuac wi̱lä tɛ thi̱n. Ɛn tuac tɔ̱tɔ̱. Ɛn tuac ŋuɔr. Ruacɛ kɛ ji̱ da̱a̱ yiëëmni lap ji̱ kuthni. Tuac thɔ̱ɔ̱nä ɛ tuac ɣɔɔk. Latkɛ ɛn ɛ kuën nyaal mi kuɛn ŋɛ. Ɛnɔ nyam mi kuɛn kɛ ba yian ram mi kuën. Kä ba kueŋ ɛ guur bä mi jiɛcɛ tɛ nyam mi wɛ thiec dhɔr mi dɔ̱ŋ. Mi thiec ɛ gatdɛ bɛ kueŋ. Ɛnɔ ɛ kɛl. Tuac kuay yiɛn ɛ gua̱n kuɔth mi di̱i̱t mi ci mɔ gua̱n kuɔth in tɔt. Bɛ tuac yiɛn kɛnɛ kuäär muɔ̱ɔ̱n. Kɛn ti yieen ɛ tuac kuay. Ca kueŋ ɛ everybody. Ɛnɔ Mi bi rɔ pär muɔc tuac kuay kä ci la kuäär muɔ̱ɔ̱n kä ci la kä thil yi Kuoth. Thilɛ yɛ thi̱n ruac yɔ. Yɛn ɛ ram mi te puɔ̱nydɛ Kuoth. Kɛ kuäär muɔ̱ɔ̱n kä kuäär muɔ̱ɔ̱n lɛ rɛɛ bä bɛ la lɛ tet. Mi tɛkɛ mi lɛ rɛɛ. Cɛ ɣän mi yɛ kuëŋ ɛn mi tɛk mi lɛ rɛɛ. Cu thak ki̱n mi nyuur ɣän ca yɛ dee kuëŋ. Mi tɛk mi lɛ rɛɛ, yes, I will do it. Ko tɛkɛ mi lɛ rɛɛ jɛn. Tɛkɛ luɔt. Ca yɛ bi kuëŋ lɔrä. Kä ŋuɔ̱n Kuɔth bä mi bɛ yian kɛ ɣöö jɛn a Kuoth dee mɔ ni nhɔk jɛ cu puɔ̱nydɛ cɛ yɛ dee nhɔk. A tuac kuay ɛn mɔ. Cu wi̱i̱l lätdɛ kɛ tha̱a̱ŋ nath. Lätdɛ kɛ tha̱a̱ŋ nath ti kɔn ni nan tin thil duɔ̱ɔ̱r. Mi yiɛth yaŋ kɛ mi thilɛ ram mi yiɛth ya̱a̱ndɛ. Mi tɛth thuunɛ mi yiɛth kä gaat gua̱n lenɛ tin la̱tkɛ la̱tkiɛn thilɛ. Kä thilɛ kuäär muɔ̱ɔ̱n mi thiak ŋuɔ̱nɔ. Ba jiö jäŋ yiɛth ya̱a̱ndu. Ba moc kɛ wi̱i̱l kɛ ram mi neutral. Neutral ɛmɔ ɛ ram mi mɔ raan wec. Mi ci lät la̱tdɛ ni ɣöö lueekɛ ni na yɛrɛ kɛ advisor. Bɛ mɔmɔ bɛ la̱t kɛ tuac wi̱i̱lä. Ɛnɔ ŋur kɛnɛ ŋun lätdɛ. Mi ci gat nyal mi cɛ ben dhɔr yiëë näärɛ kä cɛ ko̱r ben jiɛ tɛɛrkɛ. Ba moc kɛ ŋun. Tuany ŋun. Ley ma thi̱n ma tɔt mi ni̱n mi cɔal ɛ ŋun. Ba ko̱l ɛ woc ba li̱i̱r rɔ̱ŋ gɔaa ba ka̱m jɛ ciën närɛ. Ba wee jɛ ko̱r. Ko ko̱r ɛmɔ ca bi lɛ wä nääth thi̱n. Ko ŋɛr nyal diamond mi ci wä ko̱r kɛn ciën närɛ. Ɛn kɛrɛ ba wä nä. Ba kulɛ gɔ̱k kɛ ɛn nɔmɔ. Biɛ kulɛ wä luäk. Ɛnɔ. Ɛn go̱n bä ɛ pa̱a̱t min kuac. Lakin la kueŋ ɛ raar ɛnɛ. Tɛ thi̱n. A tɔ̱tɔ̱ kɛn a thi̱n. A ti la cual ɔ diɛ Nuɔ̱ɔ̱r community kɛn a thi̱n a ŋuɔ̱t tɛ yɛn tɔ̱ kɛ. Ram mi wee bä Nuɔ̱ɔ̱ri käp kɛn a jɛ. Nɛy da̱a̱r rɛw te gak kä lɔaar dee kɛ cɔl dee kɛ jiö bia ben. Bä ram mi te kac bä ŋa̱c. Cɛ dee tuɔɔk kä ɣän dee kɛ cɔl. Dee ram mi te kac dee ben jɔɔc. Ku ŋuɔ̱t tɔ̱ ma dam ŋa̱c kɛ wi̱i̱ min thilɛ kac mi ba kac guäth ta̱thi̱n. Bä pit kɛ ɣöö bä Nuɔ̱ɔ̱r community mɔ. La bän pa mɔ kɛ Nuɔ̱ɔ̱r kä ŋuan mɔ. Bä la gua̱ndɛ. Kun tin kɔn in dee ruac Nuɔ̱ɔ̱r community kɛn tɔ̱n tekɛ ɣä. Bi rat idiɛn mi kɛ dɔ̱ŋ ma dämaar idiɛn kɛ ŋut idiɛn. Ɔ mi go̱o̱r yɛ bi lɛ bɛ lään. Ba lät. Kɛ bi nyuur bä bi yɛ lɛ ben jiër bä. Ɛ kɛn ŋuɔ̱t kɛn tɔ̱. Bikɛ ŋa̱c. Kɛn a thi̱n. Ko ca bi lat ni ɛ dɔɔr. Ma ruac mi latkɛ. Bi ɛ wi̱c jiɛ ruac mi wi̱r wi̱r mi duŋ gɔaa mi thil rɛydɛ mi jiɛ ɛ ya̱a̱ jɛ. Bi gua̱n kac ɛ ba jiö la kac dumin. Bi gua̱n cuŋ ɛ ba jiö ɛn cuɔ̱ɔ̱ŋ mɔn. Na̱ŋ gɔaa. Mi bä go̱o̱ri jɛ. Cɛ la̱r yɛn walɛ. Kä bä bɛ raar, bä bɛ raar. Kulu Sunday kɛ kulu ya̱a̱ jɛ. Mäni ɣöö cɛ jiöthkun liŋ. Bä jɔw liŋ America, bä jɔw liŋ Canada. Kä bä jɔw liŋ Australia, bä jɔw liŋ kä Europe. Kä bä jɔw liŋ bä piny cieŋ bä. Kä nɛy ti piny cieŋ. Tha̱a̱ŋdiɛn ɛ ruac kä already. Tha̱a̱ŋdiɛn bä bä nyɔk cuɔp. Kumɛ tɛkɛ ji̱kɛ. Ca bi ruac thi̱n cä nɛ min cä la̱r yɛn ɛ beginning mä waw wä te thiathɛ mä latdä. Thiathɛ dä bɛ la̱a̱n ɣöö bä raan jiö ji̱n ɛ. Ɛn ni mi nuɔɔr ɛ kuɛl ɛŋu mi lo̱k yɛm ci thuɔ̱k. Ɛ jɛn thiathɛ dä mi bä la̱r. Nhɔk radidiɛn mi cɔal i̱ nuɔɔr kɛɛl i̱ ji̱. Ɛ ɣän inɔ bi jiö nɔ. Mi wëë la nuɔɔr mi tɛk mi jiääk mi cɛ la̱r wee. Cɔl ɛ gek kädu bia ruac a dhɛ nuɔɔri bia dun liŋ. Kɛ la̱r ɛ bia no̱o̱ŋ rɛy na ba bɛ la̱r yɛ. I̱ thuɔ̱k. Ɛ jɛn ɛ min bä te thi̱n ɛnɔ. Cu more than that la. Biɛ thiath mi latdä. Bi thiath dee lan ɣöö bi juɔ̱ɔ̱r nuɔ̱ɔ̱ri mi. Nhɔk yɛr ɛ ji̱. Jɛn thiath dee mi bä lɛr. Thiath mi bä lɛr more than that. Ɛnɔ. Ca yi bi lo̱o̱ ma ji̱ nuɔ̱ɔ̱r. Kä ca yi bi la̱r mi jiääk mi ti mi jiääk mi nɛɛnɛ ji̱ kä ŋa̱c ɛ ji̱ bi cɔl ɛ määth. Gar guur ɛŋu bi la̱r bi la̱r. Mä mɔ cuɔ̱ɔ̱ŋdu bä ba ji̱ jiök mɔ cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Mi ci kui̱n ɛ latdɛ kä cuɔ̱ɔ̱ŋdu ba ji̱ jiök la la̱r ɛnɛ kɛ bi cuɔ̱ɔ̱ŋdu kulɛ jɔɔc ɛ gɔaa. Latdɛ mɛ kä ma bath i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋdu mɛ ɛŋu. Kä ji̱n ti cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɛnɛ mɛ lät imɛ thil i̱ duer. Kuël ɛŋu kui̱ lɛ bath kɛ ruac mi jiääk ba la̱r ji̱ nɔ. Ɛnɔ bi lo̱c ciɛŋä bi la̱tdu la̱t ɛ gɔaa. Bi cuɔ̱ɔ̱ŋdu la ŋäc i̱ dee lɛl i̱di. Kä bi duer wä ŋa̱c bä ɛn ɣöö mi te duer. Ti riee ram mi nani ci duer duer ti kɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö dee riee jiöödi. Ɛnɔ kɔn duer taban tɛ mi la la̱r kɛ nuɔ̱ɔ̱ri thilɛ duer mɛ bän liɛc. Duer mëëdan ŋä kɔn. Duer ëë la la̱r ɛ cɛn liac ɛ cɛ yɛ bäl. Lɛlɛ bɛ ɣa̱l ɛ ten. Mi ci gaak kɛ ram mi bum. Ram mi bum ɛmɔ ciɛ bi la̱r. Ɣöö cä dueer nhiam nath. Nhɔk ɛn ɣöö bi wä jɛ määth kɛ wäär. Bi jal kɛ yaŋ mɛ liɛc. Nac bi naŋ kɛ wäär. Bi wä muɔ̱n cäŋ. Bi cu niɛn ɛ cieen ɛ bä. Mɛ kuɔ wä lo̱ baak ɣöö ba i̱ wä nen ti cäŋ. Kä bi na ku ga̱a̱c kɛ yaŋ mɛ jal yaŋ a. Ba ku bi wä lar no̱o̱ŋ ɣän thia̱a̱ŋ. Kä bi ni bi lar. Kulɛ ben kɛ jal kulɛ pal ni bi jiö ba ŋuɛn ɛmɛ. Pal ɛmɛ bä pal bä pal guäth ëëdan ëë ba thi̱n. Ɣän go̱o̱r ni gat ŋu. Kä tɛth thi̱n kɛ dɔ̱ŋ ɛ jɛ ɛn ɔ thiec ɛmɔ bä bi ruac yɛn ɛmɛ kui̱ jɛ. Kɛ dɔ̱ŋ i̱ puɔ̱nydɛ kɛ ɣöö gak ni ɛn cäŋ i̱ pan. Bi ku jiök kä ɣän pilan ɛn. Bi ku jiök wurɛ ɣän cä ben. Kä mi bɛ ɣä mëëdan i̱ can lar cäŋ i̱ pan. Ɛnɛ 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 ɛnɛ. Ɔ bia yuk go̱r ɛ ma̱th na run waŋ. Bi jiök daw mɔ nööŋ yɛ kɛ ɣöö ɛn ɛmɔ jɛ ku thuɔ̱k. Cɛ ŋa̱c ɣöö duerä. Bɛ yuk biɛt. Second, liac cuɔl kɛ ɛn ɛ cɔ nyaal. Mɛ ca duer duer. Ɛ ciekɛ ba kulɛ ka̱m ji̱. Ɛ gua̱n nyaal kɛ däman nyaal kɛ näär nyaal. Kɔn ɛ gua̱n nyaal mi cɛ thi duɔ̱ɔ̱r. Ram mi bi ɛ wä nyɔk kɛ guɛy ɛ gɔaa ɣöö nɔmɔ ci tuɔɔk cieen ɛmɔ ɛ mi bum. Ɛ däman thutdɛ. Ɛ lam nääri gankɛ. Ɛ jɛn ɔ bi ɛ wä nyɔk liec ɔ. Bɛ raan ja̱ bɛ jiö takɛ mi ciɛ ŋɔ̱ŋ wä nɛmɛ. Nyaŋu cɛ duer dui̱r ɣän ɛ dhɔr cuadɛ. Kä ɣän ɛ tätdɛ thiee duɔ̱ɔ̱r. Bi nɛy ti tɔ̱ ba yaŋ wä loc ni lo̱c ba bɛ no̱o̱ŋ ba wä cul ɛ cɔ nyam ɛmɔ. Ɛn liɛc. Dee ŋa̱c mëëdan kɛ cieŋ ni wal ap cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Nyal. Mi cɛ cɔwdɛ mi cɛ wä la̱c cok köli cuɔl kɛ jɛ. Cia mɛn ŋäc ɛ ruac ɔ. A thi̱n walä kɛ cieŋ di̱ŋ wal. Nyal mi cɛ cɔwdɛ mi cɛ kuɛth kɛ kueth mi jiääk mi ci gɔaa. Cuɔl kɛ jɛ. Cia mɛn ën. Kɛ a ŋa̱c. Nyal mi cɛ cɔwdɛ mi cɛ wä kac. Mi cikɛ gaak ciëndiɛn. Kɛ gaak yi gaak kɛmɔ kä cɛ cɔwdɛ kac kac mi di̱i̱t. Cäŋɛ kac mi tɔt bä. Ba wä col ɛ gua̱n. A thi̱n ɛ ruac ɔ. Thilɛ. Kä adat u tɛkalit cualɛ kɛ adat u tɛkalit ɛ la bi ɣöödi ɛ la culture. Tekɛ thi̱n kä kɔn mëëdan ɛ nyin nuäärä tɔ. Nyal mɛ ya kuɛn ɛ ba luee dhɔriɛn ba la duɔ̱ɔ̱r ba juɔc ji̱ nɛ ci la ciek ciek nɛɛni tɔ kɔŋ ɛn tädi. Nɛmɛ ca i̱ mut ɛ walɛ mɛ. Muɔ̱t ɛmɔ ba yaŋ nä dhɔriɛn. Kä ba yaŋ wä nyɔk näk thɔ̱ŋ mi ba bɛ nööŋ Dhɔr ji̱ ciöndɛ a ba naŋ ni dhɔr gua̱n. Biɛ ri̱ŋ ɛmɔ biɛ wä cam gua̱n kɛnɛ ri̱c jɛ. Tëë garɛ kɛ kɛɛl kɛ run ɛmɛ. Cär mɛ kɔn tätdiɛ kɔn nɛy tin cɔal i̱ Li̱th kɛ ciaŋ Nuäärä kɛ ciaŋ amëëdan kä Bentiu. Kɛ kɔn garɛ kɛ wä 83. Ɛn 83 kɛnɛ 84 ɛ 85. Mäni 86 ɛ ri̱c kɛl. Kɛn diaal kulu nɛy tɔ diaal ɛ baapä kɛ kɛl ɛ ri̱c ɔ kɛl. Thilɛ la. Min 85, min 83, 84, 85, 86. Bi la ri̱c kɛl ɛ nɛy tɔ. Kä ciaŋ ŋäŋ wäl. Dee mäni nɛn ji̱ 87 bä dee kä mat rɛy. Dee kɛ la li̱ethni. Kä ciaŋ ŋäŋ wäl kɛ mut mi a da̱a̱k. Tɛkɛ 5 sɛnɛ, 4 sɛnɛ. Ba ku ben da̱a̱k. Kɛ 4 sɛnɛ mɔ bɛ ri̱t ti̱ti̱ jiɛ ya gar. Ca gar yɛ mëë ka kueŋ. Bia jiɛ te 4 sɛnɛ, 3 sɛnɛ ya gar. Ba yɛ ben nyɔk gäri jɛ ri̱t dɔ̱diɛn bia kɛ ben jiɛ. Ëë lɛ mɔ wɛ ana da̱a̱k ba yɛ da̱a̱k kɛl. Ba nɛy ti yup inɛ bi wä kui̱, bi nɛy ti wä kui̱. Cäŋ jiäk kɛ yi gar yi pan kä ya yi a dua̱c raar. Ci jal kɛɛl kɛ nɛy kɛ diɛmni. Ba yi ma rɛy. A jɛn dääk ëë la da̱a̱k kɛn ri̱c ɛnɔ lia̱a̱ wäl. Kä ri̱c mëëdan da̱a̱k kɛ kɛ ŋa? Dääk kɛ gua̱n Kuɔth. Ram mi te Kuoth cɛ min cä la̱r jɛ mi naan. Ɛn ɣöö ɛn tuac kuay puɔ̱nydɛ. Kueŋɛ gua̱n Kuɔth. Ram te Kuoth kɛnɛ kuäär muɔ̱ɔ̱n. Kä kuäär muɔ̱ɔ̱n kueŋɛ bɛ ɣa̱lɛ mi lät i̱ duɔ̱ɔ̱r. Tëëkɛ thöök mi yiɛthɛ. Tëëkɛ ruaal i̱ la̱rkɛ. Tëëkɛ ram mi cieen i̱ da̱k mi lät i̱ nyinkɛ. Tëëkɛ ŋu mi tuɔɔk mi lɛlɛ cäŋ kuäär muɔ̱ɔ̱n tëë te muɔ̱ɔ̱n i̱ lät i̱. Thäŋ ram mi däk ni cieen ni ciaŋ kɛ da̱k mi kɛ dɔ̱ŋ ci ram mɔ jɛ ŋäc. Mi cɛ kuäär muɔ̱ɔ̱n bɛ cua̱r rɛydɛ. Bɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ la̱t bɛ yaŋnä. Mi kɛ yaŋnä bɛ tim kuɔl. Bɛ luäŋ. Ko jɛn ca ka̱m pa̱a̱r rɔ Kuoth. Cäŋ tëëkɛ mi dɔ̱diɛn mi rɔɔdɛ kɔaar kä kuäär muɔ̱ɔ̱n bɛ rɛydɛ bɛ miɛt piny. Bɛ piɛt bɛ kɔ̱a̱c. Bi ŋɔ̱ŋ ɔmɔ ŋɔ̱ŋ raan ɔ. Bɛ kɔ̱a̱c. Ɛ la̱tdɛ kuäär muɔ̱ɔ̱n ɛnɔmɔ. Kɛnɛ biɛl. Kuäär muɔ̱ɔ̱n i̱ rɔɔdɛ lɛl ba. Deri jiɛɛn dee i̱ dieth ram mi te mun. Kä kuäär mi kɛ i̱ käk ɛ jɛn cɛ bi ben tɛ riɛmdu pany ɛ riɛm. Duun min tɔɔr in lät i̱ mɔ ji̱n. Mi tɛkɛ ram mi diëël kɛ ji̱ lät ji̱ mec kälɛ somewhere. Mi ciɛ wä ŋa̱c mi ciɛ wä aat ɣöö ram mɔ lät ɛ duɔ̱ɔ̱r. Kä ci diëël kɛ jɛ. Cɛ bi wä mal ɛlɔ̱ŋ guäth tɛ thi̱n. Can kidɛ kuäär muɔ̱ɔ̱n kɔc lɔcɛ daiman. Ci ja̱c ma tɛɛrɛ kä ci ja̱c ma lo̱k. Ɛnɔ kɛ gua̱n nath. Ci ja̱c ma lo̱k. Kä cu rɔ di̱l yɛ lɔ̱ŋ bi te problem in täädi. Thilɛ mɛ bɛ la̱r ji̱ lakin cu diɛl lɔ̱ŋ. Kuäär ɛmɛ mi wee wä thuɔ̱k. Mi cä la̱r mi wayɛ wä la̱r. Cäŋ nɛ dhia̱k dhia̱k in di̱i̱t nan ni Riɛk Macär ma Riɛk Macär inan. Bɛ te tɔ̱ ŋuan tɔ̱ ci bi la̱r. Bɛ te tɔ̱ ŋuan tɔ̱ ci bi la̱r. Ɛnɔ kɛ ɣöö di banɛ ruac kɔɔdan. Banɛ main problem mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ na puc. Bi ram mi te cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ ba la̱r jɛ ba jiö cuɔ̱ɔ̱ŋ mɔn. Kä bi ram te duerɛ ba jiö ti duer mi wee wä nhiam bä ba la̱r min kɔn duer. Ba la̱r ji̱ kä tɛkɛ mi bi wi̱c ji̱ guɔ̱k. La̱rɛ ɛ ku laŋ kit. Ɛn buɔ̱m buɔ̱m ɛ kuaŋ ŋa̱cni buɔ̱mdiɛn i̱ a wi̱ciɛn pay guɔ̱k. I̱ dɔɔl i̱ wi̱c bi ciɛn i̱ nyuɔ̱ɔ̱n do̱l i̱ bi ciɛn i̱ kuec. Ɛ kamdiɛn ɛn ji̱ kuc. Ji̱ kuc ɛ ŋa̱ni ɛ dɔk. Ɛnɔ dɔk tin te ɛn kuc. Kɔn kuc bä gua̱ history guiɛ kä walɛ dɛ kä ji̱kɛ. Jɛn gua̱a̱dɛ mi bɛ thi̱n. Cɔl yɛn kuc. Ala kuc diɛn ëëdan ëë bɛ kɛ ni thɔŋ ni määr. Cɛ ben cɔl i̱ ciëëni wän ɛmɛ. Kuäär muɔ̱ɔ̱n a tuut mi di̱i̱t kɛnɛ biɛlɛ ni mundɛ. Mi cɛ duɔ̱ɔ̱r lo̱k kä ji̱. Thilɛ thala lɛ nebi. Mi wi̱i̱ wi̱i̱ ji̱ ram mi jiäk lɔcɛ nɔŋ wän bɛ i̱ bup. Kä ma ram buɔy lɔcɛ bɛ i̱ na tëk. Kɛ jɛ ni ŋa̱c yɛn kɛ kuäär muɔ̱ɔ̱n. Ko̱nɔ, walɛ mɛmɛ. Ca bä kɛ history nyuɔth ni ɛ kä ti kɔn in tɔ adadu tɛk a lit. Ath Nuɔr a wi̱i̱. Ath ji̱ Nuɔr. Bi muɔ gaadu min ti thi̱n. Bi ɛ ŋa̱c. Ɛn ɣöö ka adadu tɛk a lit la culture. Ɛ leŋu. Culture an kɔn Nuɔr in ta̱ cɛ jiääk. Mëëdan kä kɔn Nuɔrä. Ciek mɛ jälɛ kɛ gaat. Cɛ ben dhɔr ji̱ ciëndiɛn. For example, kä ca kuɛn ro̱o̱l mi dɔ̱ŋ. Mɛ cɛ ben ɔ. Ba ben thiec. Nyamɛ mɛ cikɛ no̱o̱ŋ gaatdɛ. Gua̱nini. Bi wee yi duɔth. Kä cual kɛ di ba gua̱ndiɛn ŋa̱c. Cäŋ bi lɛ pi̱i̱th ɛŋuɔ̱n ɛmɔ kɛl ɛ närikiɛn. Ba kɛ cual lɛ dhɔriɛn mi. Kä mi yiëë wä la na cän dɔ̱diɛn. Mi ca kɛ wä mat cäŋ. Ala wee a mat mut ɛmɔ. Ba kɛ cɔl kɛ cuɔ̱n mandiɛn. Ala wee mat ni kɛ mut. Lakin bi pa̱a̱diɛn cɛ bi ruëëc. Cakɛ bi pa̱a̱ kɛ pa̱a̱ mandiɛn. Ba kɛ pa̱a̱ ni dhɔriɛn, ni dhɔr gua̱ndiɛn i̱ dieth kɛ. Mëë ca thiec ni mëë. Ɛ jɛn inan iŋa̱c yɛn nɔ. Kä ci duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk ɛn tekɛ kä Nuɔ̱ɔ̱ri. Tɛkɛ te ya ben dieth rɛy Nuɔ̱ɔ̱ri, cikɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ɛ gɔaa. Kä cikɛ Ja̱a̱ŋ ɛ gɔaa. Kä cikɛ Nubini ɛ gɔaa. Kä cikɛ Jalabni ɛ gɔaa. Tekɛ däär. Cä rɔɔdɛ lɛy mɛ bɛ te culture mɛ ba wul ŋäcni ɛ wä yieth. Jɛn wä ɛn guurä ni culture mi. Thilɛ. Cikɛ ben cieŋ kɛ ciaŋ mi te däär. Bi ciek bɛ te gaat. Gaat tɔ̱tɔ̱ ilä mɛ ya wee kuɛn ɛ gär. Ma gär nyal. Instead dee cieŋ gua̱n i̱ gär dee wä go̱r. Kä mi ciɛ nɔ dee nɛy ti kɔn in thieek kɛ nɛy tɔ̱. Dee kä wä jiɛ. Ko dee culture yɛn dee mac kɛɛl kɛ gaatkɛ. Cɛ yɛ bi la̱t. Bi ciek jiɛɛn bɛ nyaatdɛ.